Hello, Andre Onana. Merry Christmas and Happy New Year, my brother. How things? I don dey try for call your number since, the thing no dey pass you. Since I see some information online, e show say you don resign. Okay, you want to say more talk, eh? No, no, no. Eto'o and Song, they just comot for here, so go for down road. You know say as Song, yeah, as Song na fag man, so he comot say make he go buy fag. Na Eto'o just follow since say na a man. Jesus! Yeah, I say, pa, but what really happen? Why you just resign so? Eh, eh. Wait o, no be Epassy be come tell people dem say the day wey wan go catch for inside that field, you dey tori. You for just tell say no, make you no over catch. You know say na you leave that Epassy so just enter now catch, say na go take na your own cup. Information dey even come, the man even get jar sef for your own house. Since that jar so, you know say they make am na some very strong material wey they say that material they go dig am with that right for some ground that side for engineering kitchen. Yeah, so Epassy no be get jar for na dey put water inside with family now they dey drink them inside. Na Epassy don knock you so. And I know say you too now, you never want to for go beg Eto'o here and so. So wetin now you do? Ah, you know you say na for club level, if you no catch fine, all thing, they will knock you. Well, master, no vex, na so life be. Yeah, I know say the thing dey really hurt you for inside your heart, as how e go so. Anyhow e be, we go dey remember you now, small small, we go dey remember you. Yeah, take care, Onana, bye bye. Ma go check sense, why?